شحال حلالي. مكتوب عمره ما كان سهل، عباد غفلة وما تصغيش، وقت اللي ضاع ما يوليش. 19 راح تكون من نصيب فتاة من بين 7 فتيات. Alors كان معنا 16 مترشحه. بدينا ال programme تاع Miss Algérie عندنا déjà 6 شهور اللي بديناه avec les castings, avec les délibérations et avec le stage اللي شدنا l'air de rien 21 jours pour les préparer la soirée de couronnement. راني فرحانة بزاف كي خديت اللقب. كانت ان شاء الله لا يقدرني يا ربي، ان شاء الله نكون في حسن المسؤولية، وان شاء الله بربي نكون يعني الهدف تاعي ديالي حابة نقوم باعمال خيرية. C'était une expérience très enrichissante. On a passé 20 jours, رحنا لعنابة، رحنا تانيك Alger، خدمنا مع des coachs exceptionnels. Donc les coachs كانوا يعلمونا la communication, la démarche. C'est pas seulement la démarche, c'est vraiment une expérience vraiment humaine.